Ogosoa ase ayaiga korigereria amabati ayaiga. Ntobwate etimu ya Itembo, abwo bagokora emeremo ase eshowroom eyaiga. Babwate chingoro chingiya chi'ogokwarigania, naboigo chi'ogotebereria kende gionsi oraganie bagotebererie. Ekampuni eye ya Mabati Rolling Mills nigo babwate amabati e chingencho ao ao, ayio are ye chikala ao ao, naboigo ayio boigo abwate chiprofile ne chigauges ao ao. Buna bono mbabwate nomo corrugated naboigo box corrugated, ase boigo babwate doom rank, ayio are aye chigauge 30, ase amabati aria aye chigauge 23 mbabwate tile profiles aria a oriental, elegantal, versatile gloss, naboigo na versatile matte. MRM nigo babwate lifestyle, ayio agocha na Roman, Jinko, naboigo web design. Obwate iga nigo abwate chikala buna bono ria charcoal grey, brick red, tile red, maroon, sky blue, naboigo na green. Obotambe bw'amabati iga nigo bokoreng'ana amo nokogania gw'ecustoma. Mbabwate ebinto binde boigo ebio ogochia konyara koba ogotumeka chingaki chi'ogoakerania amabati aya iga ase enyomba yao. Totarire rero ase Uhuru MRM Showroom onyare koba gokwerorera amabati ayio akomenya ase egeka, ayio agocha ne warrant, naboigo ayio orakoberwe goika asore ase obwango. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oiga obosongo, eyio ere ang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Oya, vipi vipi, mbona mbwata mbwata hapa? Nini shida? Wewe unajikuta nani mshikaji wangu? Yaani unaweza ukauvaa ujasiri kiasi cha kwamba unaweza kutoka na wadogo zetu kwa mada zetu ambao tunawategemea baadaye waje kuwa watu wakubwa, afu unakuja kuwachezea kirahisi rahisi. Oya, omboi, sikiliza nikwambie, bi mkubwa anapata tabu kinoma noma kumsomesha ubinti, si unanielewa eh? Mimi napambana kinoma noma na kaba huko mzee, kwa sababu mdogo wangu mimi aishi vizuri, afu boya mshamba kama wewe unakaa na pumbavu wenzako mnashawishiana kuja kutongoza dogo zetu. Hivi si wangu, naomba nikuulize, kuna wanawake wangapi huko wanajiuza mpaka wengine wanatimuliwa katika madangulo? Serious, unakuja kutembea na mwanafunzi? Bwairire buya omwancho omorigereria ogetembe television ase rituko eri iga ria jumamosi nokogania kwane ng'a nogenderete gotwara esabato ere enchenu kegima. Karibu sana ase ekeonga chinsa ikomi chia bono marogoba inche nkorokwa Matilda Obaigwa. Nekero ngochaka nigo ngochaka korwa ase ecounty ya Kisii. Ekero bono omokonyi bwa omoraia bwensi omosike Kithure Kindiki anyarire gosingerera buna eserekari teri korwania ekanisa ase enchera ende yonsi. Aya iga nigo ayakwana korwa ase chinsemo gose korwa ase ebunge eri ya Bomachoge Chache egotoka ime y'ecounty iga ya Kisii ase egetii egetii kia Machongo PAG Primary ekero babwate omoyega bw'ogosira chikanisa goetania emerongo ene na omoyega oyio onyara goikeranwa na egati y'abarai abange ane mono korwa iga ase orogongo rwa Gusii. Omwancho omorigereria egati y'abarai baria banyara goikerana aroro ng'a mono omospika bw'ebunge enene naboigo abajumbe ao ao korwa ase orogongo rwa Gusii nonya na aba MCA mbanyara goikerana ase chinsemo echio na abawakilishi b'abasubati korwa ase ekaunti ya Kisii naboigo ekaunti ya Nyamira. Omosike Kithure Kindiki naye iga akwanera igoro y'ekanisa naboigo eserekari. Kujenga makanisa yetu, kusimama na kanisa. Sisi kama serikali tunaheshimu kanisa kwa sababu kanisa ndio sauti ya jamii. Na sisi wale ambao ni viongozi, kabla tukuwe viongozi, kwanza kabisa sisi ni Wakristo na tungetaka huduma ya kanisa ili tuwe watu wema, ndio tukiondoka duniani hata sisi tupate uzima wa milele. So tuko hapa kwa sababu tunaamini kazi ambayo kanisa inafanya ni kazi nzuri ya kutusaidia sisi zote wananchi, viongozi, tuishi maisha mazuri, tuachane na maovu, tushughulikie taifa letu na tupendane, makabila yote na watu wote tupendane, tuwe kitu kimoja. Na sisi tuko na heshima sana na kanisa. Nimeona juzi kuna watu walikuwa wanataka kutuingiza katika mizozo baina ya serikali na kanisa, na sisi tukakataa kabisa, tukasema hatungetaka ubishi wowote kati yetu watu ya serikali ama wanasiasa na kanisa, kwa sababu kwanza sisi ni Wakristo. Sasa tukibishana na kanisa tuta, tutaenda kuomba wapi? Tutaenda wapi ili kuhudhuria ibada zetu? Vile vile tukasema ile kazi kanisa inafanya hiyo kazi, malengo yake ni sawa na malengo ya serikali. We have the same objectives. Kanisa inasema tusiibe, tusiharibu sijui nini, tusiingie kwa maovu, tusiwe walevi wa kupindukia, tupendane. The same message ambayo kanisa inasema, hata serikali au chiefs wetu na hao watu tumeweka hapa wa usalama ni wa kulinda usalama, kuhakikisha kwamba hakuna ukora, Oyore omospika bw'ebunge enene omosike Moses Masika Wetangula kagokwana korwa ase omoyega oyoyo ime y'esukuru eyo ya Machongo PAG nigo no nere anyarire koenekia buna omogusi nigo are omonto obwanchete obomo naboigo ore obwogokora omokia ase chingaki chionsi na chingaki echio echio nanyara akogikeria egati ya barai bari babeire bagochongeria eserekari na koboria buna siasa ebonete koenekiwa ase ense ya Kenya bono amatuko aya iga nigo ebonete koba siasa y'omorembe naboigo siasa y'okwagacha. Na nyinyi jamii ya Bagusi ni watu wazuri sana, munakaa kila pahali Kenya hii. Kule kwangu Bungoma nina jamii yenu ambao tunashirikiana vizuri sana. Ukienda pale Trans Nzoia kwetu Kitale, jamii ya Wagusi mko na kura huko zaidi ya 20,000, mko wengi sana huko, na ni watu ya bidii, watu wa kufanya kazi, watu wa biashara na watu wapenda amani. Wananchi, hii nchi yetu lazima tujue ya kwamba ni nchi ya sisi wote. Wale wanasiasa ambao wanaleta siasa ya matusi matusi, vile Osoro amesema, hawana nafasi katika nchi yetu. Tunataka siasa ya sera. Unataka kufanyia Wakenya nini? Political competition will always be there, but let's not compete through insults. Let's not compete through ethnic balkanization of our country. Let's not compete through unhelpful behavior kama ile tunaona. You can be good without calling others bad. Sisi tunataka siasa ya kupendana. Nani alifikiria mzee Raila atakuja kuketi na Rais Ruto katika meza moja? Wakati tulikuwa tunabishana, mzee Raila, prime minister wetu wa zamani, alikuwa anataka kuwa rais. Sisi Mwancho omorigereria na omorae bwense ya Slovenia omanyekanete buna omosike Natasa Big Msar nigo achakire etaro yaye y'amatuko atato aiga ase ense ya Kenya. Na omorai bw'ense ya Kenya omosike William Ruto gakomwarigania ase amaagacho a State House emambi ya rero nigo anyara gokwanera egati y'amang'ana aria arengete gose aria bagochi goikerania ase okobwaterana nense eri ya Slovenia. Nigo bono ateba eyio neng'ana gose egetambo kerekio gochikere koenekia buna nkobwaterana bare chinse echi iga ibere nchichi kobwaterana ase amang'ana y'oboremi, amang'ana ye chisemi na kogenderera amang'ana ye technology na ebinto binde ebinge. our two countries. This visit symbolizes the renewed commitment and strategic importance we attach to building stronger ties between our two nations. I have had, ladies and gentlemen, a very productive bilateral engagement with Her Excellency, during which we reaffirmed our commitment to deepening cooperation across a broad range of priority sectors, including agriculture, education, digital transformation, health, energy, environment, trade, and climate action. We have identified trade and investment as key pillars of our cooperation with immense potential to spur economic transformation in both our countries. We warmly welcome the participation of the Slovenian business delegation and the hosting of the Kenya-Slovenia Business Forum. These engagements will strengthen business linkages and unlock new trade and investment opportunities in pharmaceuticals, ICT, clean energy, and agro-processing. We have agreed to work together to minimize and escalate the benefits of the Kenya European Economic Partnership Agreement, which came into force in July 2024, and we look forward to Slovenia's support in raising awareness among our businesses to improve access to the European Union. Slovenia's global leadership in sustainable apiculture and digital governance serves as an inspiration to Kenya, and we are excited to enhance our collaboration in smart farming technology. Mwancho omorigereria na Erastus Ethekon oyio ochorire koba omonyakerogo ase ekiombe kia obochori ne chimbebe kia IEBC nigo bono anyarire koenekia buna nigo arachie gokora emeremo ase ekiombe ekio kia IEBC atari gwancherera gose atachi gotwara ogwanchereria konde gwensi. Naboigo kagokwana emambi ya rero ekero arenge gosanga na ababunge nigo bono anyara kwerera buna nigo arachie kobwata richiko ase emeremo yaye arachie gokora naende tagochia gwanchereria ane mono omorai bwensi na ekiagera obwamate bwabo nigo bokorerekana bore oboime kegima. I have actually sworn an affidavit to actually state my position in regard to that and to affirm that I shall be guided by the law, I shall be impartial, I shall be fair, and no, no office, whether small or big in this land, shall influence me, my decisions or my running of the commission, and that I shall rely on the constitution and the laws of Kenya. The way I see things, as I've said, the moment I take oath of office, should I be confirmed, I look at both potential, all those people will come up to offer themselves for the leadership of this country at the level of presidency. These are my clients. These are the people I serve. These are the people that we will work with to ensure that whoever Kenyans elect, they should be able to trust the process and the outcome. Chair, with your permission, Mr. Ethekon, I want you to answer that question specifically. Will you be biased in favor of William Ruto or not? Absolutely, Honorable Chair and members, absolutely not. Just answer the way he has asked. I will not be. I shall not be. Thank you. Chair, Chair, Chair. He has indicated that he will not be influenced by anybody. You said you were a bit reluctant to apply for this position. You were influenced by babas in some place you are going, photocopiers. Will you confirm to Kenyans that you have actually the spine to be in this office, which is a boiling room? Thank you, Honorable Chair, through Honorable Chair. I think the context within which I brought that is to demonstrate to this House and Kenyans that ordinary Kenyans are concerned about the type of a person who should supervise the elections, who should facilitate their transparent, peaceful, credible, transparent. Mwancho morigereria ne rigori ri'obosi bw'okoruga nigo rirache gokea aiga ase ense ya Kenya ase amatuko make are bosio. Aya iga nkoreng'ana na omokonyi bw'omorai bw'ense omosike Kithure Kindiki na nekero ayakwana kerabwate omoroberio bw'ogosira egati y'ebiombe korwa ase ekaunti eri ya Meru ase ebunge emanyekanete buna Buuri constituency emambi ya rero ataracha ase ekaunti ya Kisii. Naboigo nigo anyara gosingerera buna egati y'emechando eria egenderete konekiwa aiga ya kiuchumi aiga ase ense ya Kenya ne yanyarete koretwa na omochando bw'oborwaire bwa corona 19 gose covid-19. Hata kama bado hatujafikisha mahali tungetaka uchumi ufike, kuna hatua tumepiga na ile kazi ambao bado haijafanyika. Niko hapa kama naibu wa rais kuwahakikishia kwamba ile kazi ambao bado hatujakamilisha tutaikamilisha kabla ya uchaguzi ambao unakuja. Hiyo corona COVID-19 ndio ilisababisha uchumi ukaharibika vile haijawahi haribika tena tangu tujipatie uhuru. Ndio umeona unga ilikuwa imefika 250 kwa kilo mbili. Katika miaka miwili ambayo imepita tumeng'ang'ana kudhibiti unga ndio bei yake itoke mahali ilikuwa 250. Sasa hivi iko around 150, lakini bado tunakazana ishuke hata zaidi, ifike 100, hata chini ya shilingi 100, ndio mwananchi wa kawaida aweze kumudu bei ya unga. Umeona ya kwamba 3 months ago ilikuwa hata imefika 120, lakini from last Mwancho morigereria buna emechando gose egati y'ebinto biri bikinete amagori ng'a nkobwatekana na oborwaire bwa COVID-19. Ayo nkoreng'ana na omosike Kithure Kindiki. Korende abwo nongochi gokorera ekionga chinsa ikumi chiabo na marogoba rituko eriga arie esabato erituko ri'omweri kegima ri'omotinyi oyo iga ogatano na nekero ngokonyoria buna mambi ekero ere Madaraka Day na nigo ngokoganeria onyare gotwara gose onyare gochengira rituko erio ase enchera ere eyabene kegima. Happy Madaraka Day in advance. Na korende nekero ngokonyoria ng'a omoyega oyo nigo ogochi gokorekana gose oria omorai bwense agochi korora nigo ogochi gokorekana ime ye county ya Homa Bay. Nonye naye nobwate ribaga riogoikerana ase egeti gie county ano mono buna ecounty ya Nyamira, county ya Kisii ndoche emeroberio negendete goikerana yogochengera rituko erio. Omwancho omorigereria gendera gotwara ejumamosi engiya gose esabato ere entoereru kegima naboigo ewikendi ere eya masesenia. Inche nkorokwa Matilda Obaigwa. Superstores nero eduka ase orogongo riga rwa South Nyanza yancheire amo ne company ya Mabati Rolling Mills eyio koyabwatoka gochia ase abaonia. Aiga ntobwate eshowroom ase orache bwerigererie amabati ande onsi aria otagete. Eshowroom yaito nigo ere enkare eyio ere engiya naboigo ekogokia eriso riao chingaki ogosoa ase aye gakorigereria amabati aya iga. Ntobwate etimu ya Itembo. Abwo bagokora emeremo ase eshowroom eye iga, babwate chingoro chingiya chi'ogokwarigania, naboigo chi'ogotebereria kende gionsi oraganie bagotebererie. Ekampuni eye ya Mabati Rolling Mills nigo babwate amabati e ching'encho ao ao, ayio are ye chikala ao ao, naboigo ayio boigo abwate chiprofile ne chigauges ao ao. Buna bono mbabwate normal corrugated naboigo box corrugated, ase boigo babwate doomerang, ayio are aye chigauge 30, ase amabati aria aye chigauge 23 mbabwate tile profiles aria a oriental, elegantal, versatile gloss naboigo na versatile matte. MRM nigo babwate lifestyle, ayio agocha na Roman, Jinko, naboigo web design. Obwate iga nigo abwate chikala buna bono ria charcoal grey, brick red, tile red, maroon, sky blue, naboigo na green. Obotambe bw'amabati iga nigo bokoreng'ana amo nokogania gwe customer. Mbabwate ebinto binde boigo ebio ogochi konyara koba ogotumeka chingaki chi'ogoakerania amabati aya iga ase enyomba yao. Totarire rero ase Uhuru MRM Showroom onyare koba gokwerorera amabati ayio akomenya ase egeka, ayio ogocha ne warrant, naboigo ayio orakoberwe goika asore ase obwango. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo, eyio ere ang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.